Laithai ni, October ni 10. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Late nambat 103, tang 8 pan 17. Amah a zahtakte tungah ama itna kip lianin sang mahmah hi. Late nambat 103, tang 11. Gi nei lo itna huang. Terry in, "Ko tungah Pasian hoih lua, kiten kumcin ka neih theih manin lungdam ko ing." Awsuah siangtak tawh Terry thugenna le a khitui mualtuangte in lungsim takpi ahih lam hong lak hi. Ko a kihel tawmkhat tengin zong a beisa amau tuahkhak thu theihpih ka hih manun lungsim hong sukha hi. A pasal Robert pen thu um khat ahih hang lungsim dam loin tut nei thei a, a tut hun ni khat kum 4 gual a tanu thatkha hi. Kum 20 val kikem kikhumcip hi. Ahi zongin Terry va hawh zelzel a, tua pan Pasian in a hoih mahmah damsakna thupha pia-in maisak zo hi. Tua in dahna lianpi thuak kawm mahin amau nupa ki-itna khangsak tektek hi. Itna le mawhmaisakna cihte hong paikhiatna nakpi khat bek om hi. David in Pasian thu tawh kisai hih bangin gen hi. Amah in eite khelhna tawh a kituakin eite tungah hong bawl lo a, nisuahna pen nitumna panin a gamlat mah bangin i mawhna hangin gimnate eite kiang panin gamlapi-ah a nilkhia hi. Pasian thukhualna pen ama itna lianpi tungtawnin ei tungah hong tung hi. Vantung pen leitung panin a san mah bangin amah a zahtakte tungah ama itna kip lianin sang mahmah hi. Tua a cik mahmah itna in amah pen singlamteh le hankhuk zuanzosakin amah a umte ama kiang tun nangin i mawhna hong lakkhiatsak a, ama innah hong ciahpih nading ahi hi. Terry thugen man hi. Eite adingin Pasian hoih den hi. Ama hong itna le maisakna in i ngaihsut ngam loh huang le gite khengin eite kiangah a bei ngei lo nuntakna hong tun hi. Na tatkhelhna hangin Pasian in ama thukhualna hong bangci lah hiam? Tuni Topa itna le thukhualna bangci thuhkik ding na hiam? A thukhual Pasian, na itna sungah nuamsa in, tua tawh hong khangliansak in. Kei tungtawnin midangte in na itna cingtak a theih nangin hong zang in. Amen.